Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, sekarang kita akan mencoba nge-review squishy yang bekas di mall. Bekas beli. Beli lah. Ini adalah squishy Ramadan Squishy Tag. Jadi sini lengkap banget, ada yang sawo dan ada juga yang buka. Jadi mari aku lagi bersama di Chef Alfa Rizky yang mukanya nggak jelas kayak bulu monyet. Untung gak salah. Jadi di sini langsung aja kita review yuk. Jadi sekarang langsung aja kita review yuk. Nomor squishy yang pertama. Kita akan mencoba. Aku ini. Aku akan mencoba Ini bapau. Nah, yang ini adalah apa ya ini? Itu gelas. Nah, itu diminum saat sahur bisa, buka bisa. Nge-review yang kedua kita akan mencoba. Ya, aku belum. Oh. Aku punya bapau. Oh, ini slow banget. Ini bisa buat buka puasa. Ini wanginya kayak blueberry. Oke, squishy yang kedua. Squishy yang kedua kita akan mencoba yang ini. Aku punya Angry Blue. Jangan dibuka. Kita akan mencoba yang ini. Itu namanya Pandaban Ori. Fokusin. Ih. Nah, sekarang mana yang reviewnya? Yang ini tuh namanya squishy Naruto. Ini namanya Angry Blue. Dan Wow, squishy masukin lagi. Squishy yang ketiga. Squishy yang ketiga ya guys. Nah, kita yang squishy yang ketiga akan mencoba yang ini besar. Ini bisa dimakan saat berbuka puasa. Saya akan mencoba reviewnya nih. Kesini, kamu di sini, aku sebelah sini, kamu sini. 1, 2, 3, 4. Wih, selawan aku dong. Ini soft yang jelas. Aku nggak kelihatan. Hancur dah video. Squishy yang keempat. Squishy yang keempat ya guys. Kita akan mencoba yang. Aku punya Eye Bloom. Ini namanya Eye Bloom cheesecake. Slow banget. Saya mempunyai ini ya guys. Ini mah perlu sentil lah guys, sentil. Aduh. Oke, ini. Wah, taruh. Saya punya sulap babang. Ini squishy yang sekecil kayak gini akan menjadi ini guys. Oke, selanjutnya kita akan coba yang squishy kelima ya guys. Punya ini jamur. Ini by Eric ya. Strawberry. Ini squishy license. Aku punya squishy ini strawberry. Bisa pencet, ini nggak bisa dipencet guys, saking tipis ini nggak bisa loresin. Tapi ini semua yang jelas beli di mall, beli rangsokan. Oke guys, segitu aja. Jangan lupa like, subscribe, comment, and share. Jangan lupa ya. Yang gembela juga harus. Pokoknya jangan lupa nonton video-video kita yang lainnya. Kita akan menuju 1 juta subscribers. Yeay. Silver play button atau gold play button akan menjadi YouTuber sukses. YouTuber sukses itu adalah kita. Oke guys, segitu aja tutorial dari aku. Thanks for watching, bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berbuka puasa ya. Kita akan mencoba hujan squishy. Nanti lo barasin bodoh. Jangan squishy. Aduh, siapa ini? Aduh, mana yang lemparin dia? Aduh.